Раҫҫей тата ют ҫӗршыв паспорчӗсене илме, ҫухалнӑ документсене ҫӗнӗрен тутарма, ача садне черете тӑма тата чылай ыйтупа пулӑшма пултараҫҫӗ кунта. Салют культура керменӗнче нумай енлӗ пулӑшу паракан центр шӑпах ҫулталӑк каялла ӗҫлеме пуҫларӗ. Тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерекен центрсен шучӗ республикӑри хуласенче, районсенче ҫултан-ҫул нумайланса пырать. Ку лайӑх пулӑм. Ҫынсем те пӗр-пӗр ведомствӑра черетре ларса вӑхӑт ирттериччен ҫак центрсене ҫӳреме кӑмӑллаҫҫӗ. Салют культура керменӗнче вырнаҫнӑ центрта Раҫҫейри ҫӗнӗ «Манӑн документсем» тытӑмпа ӗҫлеме пуҫланӑ. Унта 19 чӳрече. Ҫын кӗрсенех ӑна ӑҫта каймаллине кӑтартаҫҫӗ. Ҫапла майпа вӑл хӑйӗн вӑхӑтне перекетлеме пултарать. Пӗрремӗш ҫавнашкал центрсем Чӑваш Енре 5 ҫул каялла уҫма пуҫланӑ. Паян вара специалистсем миллионмӗш ҫынна кӗтсе илчӗҫ. Ирина Тимофеева паян парнеллӗ пуласса шутламан та. Тӑванӗсем патне килнӗ май ача пособине илесси ҫинчен ыйтса пӗлме нумай енлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерекен центра кӗрсе тухма шутланӑ. Ӑна вара тӳрех саламлама пуҫланӑ, асӑнмалӑх парнесем панӑ. Шупашкарта пурӗ тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерекен 54 чӳрече ӗҫлет. Ҫавӑн пекех Перекет банкӗнче ҫынсене йышӑнакан тӑватӑ пункт уҫнӑ. Кӑҫал ҫӗнӗ кӑнтӑр районӗнче тепӗр филиал уҫасшӑн. Регина Кубайкина, Алексей Табинов, Расиль Мухаметов, Республика.